အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင် Glory English Language Academy ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့ပို့ချပေးမယ့်သင်ခန်းစာကတော့ have got has got grammar အသုံးအနှုန်းလေးတွေအကြောင်းပဲဖြစ်ပါတယ်မိသားစုအကြောင်းနဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုတွေကိုပြောမယ်ဆို have got has got ကိုသုံးတယ်စကားပြောတဲ့အခါသို့မဟုတ်တငယ်ချင်းတွေစီ email သို့မဟုတ် letter တွေပို့တဲ့အခါcontractions အတူကျုံးစကားလုံးလေးတွေကိုသုံးတယ် for example I've got she's got negative sentence မှာဆို plural nouns တွေရဲ့အရှိမ any ကိုသုံးတယ် for example I haven't got any brothers ဒီဘက်ကိုကြည့်ကြည့်ရအောင် affirmative I you we they have got 3 sisters he she it has got 3 sisters negative I you we they haven't got a phone I you we they haven't got any coins he she it hasn't got a phone he she it hasn't got any coins မိကုံးမိမယ်ဆို singular nouns တွေရဲ့အရှိမ a သို့မဟုတ် n ကိုသုံးပြီးတော့ plural nouns တွေရဲ့အရှိမ any ကိုသုံးတယ် for example has he got a car have you got any brothers short answer ဖြစ်မယ်ဆို yes I have yes he has လို့သုံးပြီးတော့ yes I've တို့ yes she's တို့မသုံးရဘူး question have I you we they got a stamp have I you we they got any aunts has he she it got a stamp has he she it got any aunts yes I you we they have no I you we they haven't yes he she it has no he she it hasn't This is the end of the lesson. Thank you very much for your attention. Bye-bye.